Olá, boa tarde, boa noite. Olá, boa noite, boa noite para todo alguém que está ali. Boa noite, boa noite, boa noite. De pessoa de Facebook. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite pa tudu algen ki sta li. Mosinhu, só pa nhu ka skese ma já é sábadu li. Sábadu ki ta ben di manhan 8 dia N ta sta ku nhos na Paris na show di Léo Pereira. Ten várius artista konvidadu. I tanbe N ta fla nhos ma dia 21 nu tene Djodje na Luxemburgo, Ney na Alkondizé. N ta fla nhos tanbe ma dia 4 di dia 4 di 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 novembru nu tene mini festival Cabo Verde Guiné un só. Ka nhos skese ma já es na sábadu dia 14 primu sábadu dia 14 n ta sta na show la ku Leo Pereira la Paris fla nha tiu Mi nha tiu e beja ma N ta ba ma N ta ba djobe nhos. Ya, mozinhu, pa mi N fla nhos un kuza. Mozinhu, nhos obi li. Nhos atxa ma sima N sta na nha live li ma N sa ta nkomoda algun algen? Mozinhu, nos kabuverdianu nos é. Mozinhu, ami aves N ta fika ta pensa kuse ki kontise ku nos. Sima kauverdianu ta ta rebenta zekinha sabi, ta rebenta zeka diabu sabi. Sima nos é trabadjador bu bunitu, nos é un di kel rasa mas bunitu. Ma bu ka mi ka ta intende pamodi ki nos é runhu. Mosi nhos oja li. Ten tantu kusa di algen preokupa ku el. Djo sta algen dintu Kau Verdi ta violadu, ta matadu, ningen ka ta txuma pa preokupa. Sta algen ki sa ta sufri ku mai, ku ki pai ku mai ta sufri ku fidju. Sta munti algen ki sa ta pari ka ta da kumida. Ten munti algen ki sta ta sota mudjer, ten munti algen ki sta ta konta mintira, ten munti algen ki sta ta straga algen relasionamentu. Nhos ba ta intende, ten munti algen dentu Kau Verdi ki sta ta mata kel otu. Ningen ka ta preokupa ku algen. Sta omi ki ta subi na katrapilha riba kumida ki sima kumida sta skasku, ka ningen ka ta preokupa. Amigo, onti pamodi gosi N ta fasi live mas na TikTok, na TikTok la N kumesa fasi, si nhos kre ri, si nhos kre divirti. Si nhos krê larga kusa negativu pa tras, di vez en kuandu nhos ta oia nha vídiu na TikTok. Nha TikTok é di kel jetu. Nhos ta bai, nhos ta sigi-m, nhos ta oia nha vídius. La nu ta fase un monti brinkadera, pamodi la é más suguradu, é más en konta. Mozinhu, onti N xinti orgulhu di kel ki mi N gosta di fase, di kel ki N ta pui algen ta ri. Mozinhu, mozinhu, algen ka pode, tudu ka pode gosta di mi. Pamodi nen Diós, ki é Diós, ki é poderozu, E ka ta agrada tudu mundu, pamodi ten un monti Satanás. Nhos ta intende? N fase nha vídiu di na kasa. Ami N ten nha sénas, N ta kunpra nha sénas. Gósi N kre kumesa fase nha sénas mi sô, mi sô, mi sô. N ta fase nha sénas. Ku nha tilifoni, mi ki ta paga. N ta bisti di mudjer, N ta bisti di ómi, N ta bisti di kel-li. N ta fase nhas vídius ku nhas amigus, ku nhas fan. Nu ta ri, nu ta divirti. Onti N resebe kantu mensaji di algen ki ten diprison di omi, algen ki ia tenta mata kabesa atraves di omi. Mosinhu, ten omi ki ta ser un xuxu na di un mudjer, ten un mudjer ki ta ser un infernu na vida di omi. É pur isu ki N ta fla-u, nos, nos vida é so un, mosinhu. Ten tres kusa na mundu ki é so un ki nu obi ta fladu, bu ka ta konsigi ten más di ki un. Mai ku Dios ku nos vida. Vida si bai ka ta ben mas, Dios é so un, mai é so un. O resto tudo ten mais do que 10. Mosinho, yo onti N ta fasi un vídeo, N ka sabi si algen li, por isso ki N ta oja mi N ka ten Nho fasi TikTok, mosinho, la nho sta oja live, nho la N ta fasi live, mosinho, onti nu fasi un live. Mosinho, aves bu ta sta dintu ku algen. ki aves ta tene prublema a sériu mosi. Mosinhu, omi é kapaz di pu mudjer mata kabesa. Mudjer é kapaz di pu un omi mata kabesa. Omi é kapaz di fase mudjer mas felis du mundu. Mudjer é kapaz di fase omi mas felis du mundu. Ago, pa konta go, é po kontra ku kel amor sertu. Pamodi, Ami un kusa ki N ta kre pa Deus pua, kada ken ta nase ku si kazal, kada bu ta oia na testa si bo bali bo ka bali, bu ta sabi ken ku ta amaba, bu ka ta konsigi sabi. Pamodi anos é sima karu, karu bu ta oia ku kasku nobu ma mutor bedju, ki ta trabadja é mutor, bu pudi oia karu bedju ma ki ta trabadja é mutor, si ten mutor bedju ka ta trabadja. Mosinhu onti da-m burgonha di mensaji di algen ki ta manda ki pamodi ten mensaji, ami aves N ta xinti burgonha di resebe mensaji di txeu algen. N ta xinti burgonha. N ta xinti burgonha di resebe mensaji di txeu algen. Pamodi, sinhor, ami asi N tene nha pensamentu negativu. Pamodi munti algen sa ta alimenta. Na si maldadi ki el ta faze. Monti algen sa ta atxa ma kel ma straga algen ma é filisidadi pa el. Monti algen ta atxa odja algen ta txora ma é sabura pa el. Mosinhu, kóre fita pa tras. Bu imajina bo ki fazedu kel-la. Bu ta intende? Bu ta odja algen ta, ta, ta dizabafa ku bo na pega un algen pa pula infernu. Bu ta un algen ta txoma-u pa fla-u ma ta fla-nu ma mi ten ki ta mata. Mosinhu, mi N ka kre kes algen la na nha vida. Ami N kre algen ki ta txoma-m, ki ta pergunta-m pa nha mai, pa nha fidjus. Pa nha vida sima ki sta ki ta preokupa ku si vida ku si fidju ami ka ta kre pa txoman pamodi bu ka sta bu ka sta ku un algen pa bo fla-m mo ten ki ta mata ku kel algen ki kel algen ka nhos ka nasi djuntu kel algen kantu ta txal bo txal ku vida ku saúdi omi bu ta intende mosinhu n fika tristi pamodi algen ta txoman ta fla Nelson abo bu sta grandi na fasi mosinhu si bu ka gosta ka bu djobe ningen ka sta obrigadu odja video di ningen. Mosinhu, ami N sa bisti di mudjer ropa di meu, korpu di meu, tilifoni di meu. N ka ta fase kel kusa ki N gosta. Nhos palhasu, nhos tola ku tolu, aki nhos ten nhos pensamentu porku, ka nhos ta txoma algen pa nhos fla-m. Pamodi ka ta txoma la Kabu Verdi pa-s fla di kes algen ki ta violadu? Pamodi ka ta txoma pa-u fla di kes Kes 4 algen na 2 mes ki matadu la Ponta d'Agu pa bu fla pa djudadu? Pamodi ka ta fla di kes omi ki ta sa sota mudjer fakada? Kes omi ki ka ta da mininu kumida? Kes omi ki ta sota mudjer? Kel-la ki nhos meste txoma pa nhos fla pa da idukason. Ago nhos ta ben prikupa go ku nha videos ki N fase ki mi N ka txoma pa obi nha videos. Ami N ta atxa tristi nos kabuverdianu, nu ta odja un algen ta brinka, nu ta atxa ma kel algen sa ta mata. Ami si mi N bisti di sima N ta kre, N pu, ami N ta pidi runhesa, N pu fotu bistidu di mudjer. I mi é bunita gosi nhos ka sabe. Bunita boa raskon. Bo ta ntende? Ta prikupa ku kel ki mi N ta fasi, prikupa ku kel ki bo ta fasi, prikupa ku bu fidju. Dan grasa pamodi sta omi, omi txoman fla Nelson, ah ya N ta odja un vídeo mos, bo ta poi omi na burgonha. N fla burgonha ki poi omi na burgonha e bu irmon ki da si mudjer ku faka ki leba 16 pontu ki sta na kadia. E kel-la ki é burgonha. E kel-la ki é poka burgonha. Mosinhu, kada algen na mundu, ten omi ta nase pa kanta, ten omi ta nase pa fase vídiu, ten ta nase pa fase teatru, ten ki ta nase pa pa kondutor di karu, kada algen ta nase. Bo ta intende? Modi ki bu ta stroba un algen fase kusa ki el kre? Mosinhu, nu staba la, mosinhu, algen ki nen ka konxe dan surpreza, nu brinka, so sabi. Un algen ki ten irmon di mai ku pai kasadu, santa mudjer ku faka, ki ten más di 3 mês na ospital, ki sta na kadia, el ta preokupa ku nha dansa ki N ta dansa, mi ku nha ropa, ku nha vida, ku nha tilifoni. N fla, preokupa ku bu família ki krê tra vida di mai di se fidju. Kel-la ki é preokupason. Anhos ka ta preokupa ku mórti. Anhos ka ta preokupa ku lágua di algen, nhos ta preokupa ku sabura di algen. Nhos ta preokupa di odja algen felis ta faze kel kuza ki el gosta. Anhos ten ki ta para di, di maldadi. Mosinhu, ka nhos skese ma dia 14, dia 14 di otubru, N sta na Paris di Fransa, na kel grandi show di Léo Pereira. Inda nu ka ta para ti li no. I tanbe dia 21 di otubru nu sta na Luxemburgo, na show di Jorge. Nu ka ta para pa li no. I dia 4 di novembru nu tene mini mini festival Guiné Cabo Verde é um só. N sta la ku nhos pa nu fase mundu so sabe. A minha preocupação é nha kimenta ku nha fidju, ku nha vida, ku nha vida dia a dia. Ami N ka sta ta, ami, ami N ta preokupa tanbe ku kes algen ki sta duenti ki ka ten meiu di, di, di konsulta, ki N ta kre pa nu djuda. Ami N ta preokupa ku, pa nos país midjora. Mas ki N ta preokupa é ku nhos mentalidadi fraku, a ki nhos tene nhos diabu dintu kabesa, ka nhos ta fronta algen di si mola. Ka nhos ta fronta algen. Pamodi sta, djobe li, algen dja rapara kes algen ki ten rau padja na família so fatela é kes algen ki ta ponta-u dedu. Ami ningen ka ta ponta-m dedu. Ami N ta, di gosi pa frenti, nhos ba sigi-m na TikTok, nhos ta ri ti nhos mixa kaisinha. Omi, si nhos kre xinta na kasa pa nho ri, pa nho laga seka di ba kafé gasta dinheru. Oji sesta-fera, ma N sta ben nha kama trankilu. N ta rilaxa trankilu. N pode sta la na xou di Lisandro, irmon di Soraya Rama, ma N sta li nsin. N ta fala ku nha mai, ku nhas fidjus, pur isu mas nada. Mosinhu, kuza tristi ki ta da-m, aves ta da-m pena di nhos. Ta da-m pena, mosinhu, aves bu ta oja algen sakedu la. Es sta sima sima un karu sen mutor. Algen ta preokupa ta preokupa ku kel ki mi N ka ta fase. Dja mi pa li, li N ka tenta konsigi. Dja li, mosinhu, kel mina ki sta Bianca Correia li, e foi un di kel pesoa ki N ta kreba konxeba el antis. Antis, mosinhu, onti na TikTok nu pui tudu algen ri. El tanbe resebe resebe mensaji di algen ki ten sidu prison, ki tene kabesa xeiu. Mosinhu, alves kusa ki nu ta fase, si bu fase un kusa ki bo bu ta xinti felis, N sabe ma ta ten algen ki ta bu ta agrada algen. Ten algen ki ka gosta di se kabesa, e ka ta xinti felis, e ta preokupa. A ki odja na video bu ta fasi, tudu algen ta ri, tudu algen sta kontenti, e ta preokupa ku kel ki bu ta fasi. So ki mi tudu kel ki nhos odja N ta fasi, tudu N ta fasi ku amor. N ta fasel ku amor, N ta fasel pamodi N gosta di fasel, N ta ama fasel. Ka ten ningen ki ta paran, so Deus. Bu ta ntende? Mi perinkuantu di vida N ta fasi kel kusa ki N gosta. Si bo ka gosta, kel é bu prubléma, kel é bo ki sabe. Kel-li bo ki sabe. Ami, ami aves N ta fika N ta pensa, Mon sinhor, ten tantu kusa ki ta kontise na nos família. Djo, nho rapara un kusa, so na kes poku mes li, N perde nha, nha prima ki mata kabesa ku 21 anu. Ma ka ten ningen ki ta komenta pa fla, Nelson, sintimus pezu, Nelson meste algun kusa. Ka ten, ka ten, ka ten, ka ten, pamodi nos é ka umanu. N ten nha primu ki mata kabesa ki ta fase un mes. Tristi, bu ta deta ka ta durmi bu ta fla pamodi bu ka ten algen. Ago N fase sinplimenti N pui fotu na facebook ki N sta bistidu di nha kusa ki N gosta, N resebe mas di 20 mensajen. N ta blokia nhos moku. Ami diabus lonji di mi. N sinha ami felis ku mi mesmu. Ami N ka felis ku ningen nau, mi felis ku mi mesmu, mi N gosta di mi. Ami, ami felis di ku nha kabesa. Mi N ka meste ningen pa N ser felis. N ka meste nun amigu pa pa N ser felis. Ningen. Ami N gosta di nha kabesa, N gosta di nha manera. Kenha ki gosta, gosta, ken ka gosta, bu korda da piskos. N ka sta preokupadu ku nhos. Algen, si bu da bu kabesa valor, ken ki sta dintu ku bo ta panha. Kenha ki dintu ku bo, si e ten, e ta panha. Bu ka meste da. Ami N ka ta da ningen valor si mi N ka ten. N ka ta da-u. Mi N ka ta tra kumida di nha boka pa N pui na bu boka pa mi pa mori ku fomi. Pamodi? Pamodi ki N ta fase kila? Ten un monti omi ki ta a ki txiga na bera kantor ta fai ta da kadera. Mudjer ki txiga na bera kantor, na bera gen famozu, na bera gen riku, a ki txiga ta fai ta abri kadera. Nau, mi primeru nha kabesa, sugundu ki mi N ta ku nha fidjus, terseru nu ta buska beku. Mas nada. Ami é tristi bu ta odja algen. Bu ta odja algen ki ten fidju na kadia traves di géra ta ben preokupa ku nha vida ki N fase. N fase, N ta torna fase, N ta torna fase. I patron, N ta fase ku N ta fase? N ta fase modi? Ami N ta ama kel kusa ki N ta fase. N ta dora, N ta dora. Mi N ta faze-l ku amor, N ka ta fase nada pa so pa N fase, nau. Ami ki N ta fase, N ta fase. Ami nada ki N ta fase, N ka ta plania pa N fase, nau. Ami ti oji N ka ta plania nada pa N fase. Nada, nada pa N fase. Nada. Mi bri kabesa nada N ta fase. Bri kabesa nada N ta fase. Ami N ta kre nos tudu pa nu gosta di kunpanheru. Nos tudu pa nu gosta di nos kabesa, alias, primeru. Da-m pena di un mudjer ki tene fidju ten 3 anu na kadia. El sta na Purtugal. El fla, ah, Nelson, kel, kel-la ku fla-m di sin, da-m gana tra vómitu. Bu ta intende? Da-m gana tra vómitu. Pamodi nhos é nojentu ku nhos palavra. Ah, Nelson, Dja txoma ami ke fla mi ma si fidju briga ki da mos pankada ki da mos pankada acho ki da mos ku karru kai da ku mos ku faka depois sta na kadia ten 3 anu na kadia nhos obi storia sempre ta siguiba mi na kel na 2017 nu ta troka mensaji tran e ta papia tran konselhu e fla ah Nelson un ganan go e fla eh ma un ka pensaba como ta fazia kela n fla kuse ki n fasi mato. El fla, Ei, bon, e kel un fotu ku pui la nsin? N fla, Ka bu preokupa ku bu fidju ki sta na kadia ki da algen ku faka, ki é kusa di morti ki ta pui na kadia. Bu sonha ki algun bes fasi si tiatu, fasi si vidius, ba kadia? El fla, Nelson, si ku ta maguan. N fla, Nau, a ku tene bu konbersu maguadu, ka bu infla-m. El fla, Nelson, sima N gosta di bo. N fla, Ami kes tipu di algen la, N ka kre pa gosta di mi. N fla, Preokupa ku bu fidju ki sta na kadia, ka bu preokupa ku mi, ku nha vídius. N fla, Kuzê ki nha vídiu faze-u? El fla, Nau, ómi ta vira. N fla, Ómi ta vira? Deta nha baxu, N ta mostra-u ki si ómi ta vira. Bu sta di idadi, ma N ta rabenta-u ki bu ta pensa xuxu kama na bo. So N ten tudu fetu, so N tene mi ku tene mi, tira N tene mi so. N sta so na pripara manenti pa sai. Mosinhu, N da mudjer un xá ki e ka kre. N da-l bon xá. Mudjer sta di idadi, 60 anu. N da-l pamodi ami N ka txoma-l. Eu odja un fotu ki N poi, ki N poi ki no staba. Kel fotu foi patroba ki mandan, minha amiga ki sabe ki mandan. E mandan kel fotu, N poi onti di noti. Kel mudjer txoman, txoman oxi, e fla-m si, Ah, Nelson, bu ngana-m go, Nelson. Paxá, sima N gosta di bo tudu kes tenpu, N gosta di bo. N fla, Kuse ki N fase? N fla, Mata-u. El fla, Nau, kredu, ma nha amiga mandan ki N odja-u i ma dja-u vira pa otu ladu. N fla, Sin, dja N vira sin. El fla, N sta preokupadu ku bo. N fla, Paxénxa na mundu. Bu ka ta preokupa ku bu fidju ki é asasinu, ki sta na, ki sta dintu kadia atraves di ba tenta mata algen. Bu ta preokupa ku mi ki N bisti? El fla, Nau, algen ki fla-m ma dja-u vira. N fla, Kel algen ki fla-u si é mudjer? Fla, N ta Purtugal, nu ta dita nos dos, nos tres. Parse-m bu ka ta fala ku mi mas. N ta ratxa-u, ta ratxa-u, Zekinha. El fla, Nelson, ku ta fla-m? N fla, si ki N ta fla-u. N fla, Nhos ka pode obi algen ta brinka, sabi. Nhos ka pode algen, un algen ku si talentu ta fase kusa ki sabi. El fla, Mos, nunka pensa ma bo é makriadu. N fla, Makriadu é bu fidju ki ta tranka droga na kadera, ki sta dintu di kadia. É kel-la ki é bu prikuason, N pô rasa bu pidi Deus p'e toma juiz na kabesa. Ami N fase nha tiatu ku orgulhu. N sabe ma munti algen gosta. Si nhos ka gosta, nhos ten munti kusa fase. Nhos ba la pratu. Nhos mata kabesa. Ramedi ratu, baratu. Ami ta da-m pena di algen, mosinhu. Gosi nha rapara, algen ki ta fala na bo é so algen ki ten prubléma. Mosinhu, ami é felis ku nha kabesa. Ami N gosta di mi. Nen ka mariadu pa nhos fla. Nen ka mariadu pa nhos fla. Nen ka malandru pa nhos fla. Tardi ki N sta na mundu nunka pa minin fla ma N ta rabenta Zé Kadiabu mariadu. Ka fladu txuxi. Senpri es ta briga, ta briga katuta branka. Kela ka sta na gosta. Pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta li, nu fase ki kusa ki nu gosta. Mosinhu, aki nhos oi algen ta preokupa ku kel ki bu gosta bu ta fase? Mostra-s ma bu ka sta nen ai. Fla-s ki sa foda-s. Fla-s pa es mata kabesa. Ami, ami N meste nhos. Ami N ta, ami, mosinhu, ami N ta konta verdadi. Ami, ave bu ta resebe mensajen nojentu. Nojento propi. Bu entende? Bu sai pamodi ki N larga sai. Pa N ka kontra ku xuxu. Pa N ka kontra ku diabu. Ave bu ta sai bu ta kontra ku diabu sima la Kau Verdi ku manxe sedu ka ta somada. Bu ta kontra ku. Bu entende? Ave bu ta sai bu ta kontra ku ku algen sima kontra ku gatu pretu. É só azar ku ta panha. Bu entende? Mosinha mi, kelis nhas vídiu, nhas múzika, nhas komédias, nha brinkadera, N gosta di fale, di fla. Boa noite, boa noite, boa noite família. Bo ta intende? Algen, un sinha triste. Ki bo bu ten, dja bu, un sinho, ami sima sta li. Aventa sta 30 pensa na nhas primo ki oxi ka sta na mundu. Aventa pensa na nhas di kel pessoa ki N gosta, ki nobu ki Deus toma. Ta fika ta pensa mi so. Ta sta algen ka ta pensa na si kabesa, ka ta pensa, ta pensa pamodi un foto kin sabe sirbi mudjer. Ka nhos odja-m ta viola kriansa? Ka nhos odja-m riba di omi ta baza faka? Ka nhos odja-m ta furta? Ka nhos odja-m ta falta ken ruspetu? Ami N ta xinti orgulhu di ke ki N ta fase. Si nhos ka gosta, nhos pui korda na piskos. Ami é bunitu. N ka ten nada grandi na mi. Úniku kusa ki N ten grandi é só seka diabu só. É kuse mas. Tanbe gosi N ka sta kai kumida mas. Gosi ten fomi, N ka ta guarda-l. Só na yeta. Kel é brinkadera go. É brinkadera ma kel li nho ka meste sabe. Ami rapasinhu di kiminta, ami senpri N gosta di sta na nha kantu. Ami omi dja N foi bandidu, mudjer, bandidu mas ka di briga, ka di nada nau. Só di nha rabenta nhas kusa. Ma la ka seka, N fla nau, N ta fika na nha kantu. Ami nhos ka pode ku mi. É só mos ta lingual, lingual algen. É tristi. E sima makaku veio. Ah Nelson, bu ten ki ta para di fasi video mininu kumida. Pamodi outra vez ki video dansa na trumula, nta mi nta kre pe matau inda. Bu ta dita ku mudjer riba kama ta da ku obu sima xuxa. Na hora da kumida, go ten ki ta pui na trumula pa da kumida, ma bo kumpra garafa di na diskoteka, outra katxa ki bu ta kumpra. Satanás di infernu. Ami e ta fla ma dja odja kes di nhos. Zé Kadiaba e kel li. Kusa ki ta poi mi ta pui. Kel li ki é Zé Kadiaba. Você ta brinca? Ora nhos ta nhos dexa algen fase vida en pas. Nhos dexa algen fase vida en pas. Aki mosinhu pa fla un kusa. Ami, ami N ta era, bo ta era, tudu mundu ta era. Ma mosinhu, ten kusa ku ta sta ma ta fase rau ta fase me. Pur isu ku ta oia munti algen ta ten bon trabadju, ta tene si familia dintu kasa del, brr ta dizorienta. Pamodi? Bu sabe pamodi ku ta dizorienta? Pamodi dja bu dizorienta munti algen. Bo ta intende? Pamodi a ku fase maldadi na algen, ta txiga un dia ke ta volta pa bo. A ke volta pa bo, bu ta fika, bu ta fase, ta fla, bu ta fika dudu. Mozinho, ka nu uza tilifoni pa maldadi. Ka nu uza tilifoni pa nu digrasa vida di algen. Ka nu uza tilifoni pa nu oia kunpanheru ta txora, pa nu ku mintira. Nu uza tilifoni pa nu fala ku nos mai, ku nos fidju, ku amanti, ku amigus, ku nogósiu. Nau. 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 Ta ten algen, N ta fase nhas, nhas iventus, es ka ta txoma-m pa e partilha. E ka ta partilha. Nha família ta móre tristi, es ka ta txoma-m pa e da sentimentu. Ta preokupa ku nha fotu, nhas ba tranka dedu dintu kel kau. Nhos pô kórda na pika nhos mata kabésa pa mi, nhos ka pode ku mi. Bu ta pasa sufoku. Yo, nha, nha irmon móre ku, ku 38 anu, i 37 anu. Ka ta txoma-m pa da-m sentimentu. Nha mai pasa gunia di morti. Ka ta txoma-m pa da-m sentimentu. Ka ta txoma-m pa da-m sentimentu, pa pergunta-m, bu ta txoma, bu ta preokupa ku nha fotu? Mata kabésa, Satanás. Nhos ba mar di kaieta, nhos ba agu tuntun ka bon ka tota, boka kobon, kontentor di lixu. Anhos é só na kusa di tristeza di algen ki nhos ta kre odja pa ri ki nhos ta papia? Ô dimónis di merda! Kredu! Pour toute réparation ou remplacement chez Carglass, recevez des essuie-glaces gratuits. Rouler en toute sécurité commence par une bonne visibilité. C'est pour ça qu'en ce moment. Porra, tristi, tristi mosinhu. N perde nha irmon, un rapasinhu novu. Não, esse também, também é não. N perde nha irmon, N perde nha primus, N perde nha primas. Só nobu ki, ki morre. Di un anu pra cá. Es ka ta txoma-m pa es da-m sentimentu. Não. Ta preokupa ku ku fotu ki N pui pa un sta bistidu di mudjer. Mo tanbe N da-i risposta. N fla-l, si bu atxa ma dja N vira, deta ku mi un noti. Minina, N ta baza-u Zeka Diabu pa tudu ku bo N kula-l. Bu ta pensa pulisia ka ta baza-u xikoti? Nelson ku fla si, N fla, pamodi N ka ta fla-u si? Pamodi N ka ta fla-u si? N fla, deta ku mi, bu sta bedju, ma N ta da-u ku ku Zeka Diabu ta pensa diabu kama na bo. Bu ta tuma ton, bu ta preokupa ku bu fidju. Parse bu ta Fatima da misa. Mo, N ta bebi whisky, N ta toxi bioti, N ta bazau ku N ta pensa txabu kama na bo. Bu ta na brincadeira? Bu ka ta preocupa ku bu cabeça, ku bu preocupa ku um marido que ia largau, nho fica tudo doido. Tipo assim, olha ali, um monte de alguém, que ele é um doença, que ele que que seguinte ele pensa mata a cabeça. Um preocupa tudo que esse tempo ali assim, que manda mensagem. Tá mandando mensagem que o marido ia vai embora. Que está mandando mensagem. Família de meu tá morre, alguém tá está doente, alguém tá me ajuda, que ele está mandando mensagem. Onti eu, pamodi e nha amiga ki sta li mandan ke N fla ken ki Petra prindi ke mandan N poi ke fotu fla mosinhu e brinkadera na TikTok Bê Nelson bu nganan ki nganou é fiu ki da ki baza ke kolega ku faka ki da ku karu ki ki fika na karinhu rona ki sta na kadia kela ki kela ki nganou kela ki bu tra dintu di bu di di bu di bu xurika é kela ki nganou ami N ata pu povu ri. Mi N ka ta fase kusa ki N gosta di fase. Kel-la ka ta leba-m nun kau. Kel-la ta da-m kel-li i ta, ta, inda ta pui monti algen ba kaminhu. Ta preokupa ku nha fotu ki, nha fotu ki N pui ki N sta bistidu di mudjer. Ma na kes parti ki, ki Zeka da diabu kapri kai pabia N tinha obu maradu ku korda, obu kapri kai la pa txon. Kel-la nhos, kel-la bu oja tanbe. Mozinho, tra-m pena di kes algen li, mozinho. Ah, Nelson, bu ngana-m. N fla, kuse ki N fase? N mata algen? El fla, nau, mos kredu, nha amiga manda-m fotu ku sta bistidu di mudjer. N pensa é bu fi, N pensa kusa ki bu fiju fase ki N ka ta fase. É so algen ki ten, ki ten, ki ten lágua na odju, pamodi kes genti li ka ta preokupa ku kes ki é di ses. Es ta preokupa di odja algen. Es ta preokupa di odja-m ke ki N ka ta fase. Mozinho, mi bistidu di mudjer, mozinho, ami N ten un monti tiatru ki N ta fase. Onti N pui munti algen ta ri. I patroa, kantu algen ki manda un mensajen ki ki sta dipreson, ki fla ma é kontenti ku no vídiu. Patroa bisti di omi, ami N bisti di mudjer. El é mudjer, ami é omi. E bisti no mi. Mara Zeka Diabu, Zeka Diabu frutu di kaisinha ka aplika la pa txon. Mil argen na TikTok. N ta fla, N ta fasi. Ami N sa ta, N sa ta bai la bera riu la sin pa N labi labi na tera. Pa nho fla ma N sta dodu. Ma kaxepe ta entra manenti. Nho sta, nho, nho se preokupa. Yo, poku tempu li sin, staba un asasinu dentu di katrapila ta piza kumida, algen ta txora. Nhos ka preokupa ku el pa nho manda mensaji pa N fasi video o keli kela. Ninguém ka preokupa. Sta un monti mudjer ki ten sinal ki maridu da ku faka. Ten un Si, tanbe N fla Joli, mudjer kantu ki fla-m, Karla, kantu ki mudjer fla-m, N fla, N fla Joli, bu sta di idadi ma kela ami N ka ta puta, ami N ka ta puta, si ka é 90 anu. Un fla si e flau ma dja un puta, txoma kel bu amiga ki flau, Nho deta ku mi un noti, N ta mostrau ma ku ta ten más di un simana ku ta bisti kaisinha. N ta bazau Zé Kadiabu pa tudu, N ta bazau na oiu, na naris, na boka, na obidu, pa tudu kau. Un fla, é tristi bu ka ta preokupa ku bu fidju ki sta na kadia 3 anu, 3 anu, pamodi e ki fla mi ma si fidju na na gera, da mos ku karu i na da mos ku faka, ki mon ba karinhu di roda. Kel-la ki é bu preokupason. Kel-la ku debe tenta pensa pa Deus purda bu fidju pa ka fase mas. Agora ten preokupa ku mi, ami si kre vira. N ta vira, ma ka ta konsigi kume si mi abo. Ka ta da-u burgonha? N fla, fla bu amiga ma nha N vira, fla pa, pa, pa nho bende ta nha baxu. N ta baza Zé Kadiau ta pensa xuxu kama na bo. N ta pô na hospital. Nhos un munti, N ka sabe si nhos ta tene prublema di nhos omi ou prublema mentalidadi na kabesa. Nhos ta diskonta na, na, na kusa ki algen ta fase, kusa bunitu. Mas N fika tristi, N fika maguadu. Maguadu pamodi kes algen li, kantu ki N perde nha irmon e ka manda mensaji. Kantu N perde nha prima e ka manda mensaji. Kantu N perde nha prima e ka manda mensaji. Kantu ki N pui na festi ma nha mai sta duenti e ka manda mensaji. Kantu ki N panha asidenti e ka manda mensaji. E ta manda mensaji aki maridu dja larga-l. Aki maridu dja larga-l. Pibia N oia nha nha sabura pamodi mosinhu. Si N fla nhos ma N ka sta felis na TikTok N konta nhos mintira. N sta kontenti pamodi Mosinhu N xinti felis. Ami N ta kre pa iaba kel ora ki Zeka Diabu ka aplika-l. 55 metru di Zeka Diabu ka aplika-l la pa txon. N ten 4 ora N ta buska N banha. Não é pa mata é próprio. Pamodi é ka preocupa ku si fidju ki sta na kadia ki ki da mos pankada. É ka preocupa ku si maridu ki larga ki ela ta da so ku so ku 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 obu di plástiku. Ela ta preocupa ku mi bistidu di mudjer ki na ta fasi nha kusa ki N ta ganha nha dinheru. N simi kila é kusa ki N gosta. Ami N ta konsigu. Olha, eh, dia 4 di tu és guinense, dia 4 di, di novembro, no tene festa na Luxemburgo, mini festival que Guiné, Cabo Verde é um só. No sta lá pa não fazer mundo sabe. Mas ka esquece também, mas dia 14, dia 14 li no sta naquele grande show de Leo Pereira. E também ka esquece, mas dia 21 de outubro também, mas no sta com o Jorge, com o Neymar, com o Alcon dizer na Luxemburgo. Que, a mim, minha preocupação é que me anda com minha filho. Ku mi pa sta dretu Ku nha Zé Kadiabu Pa es sta senpri en forma Ma tanbe nu sta ta bazai karni Oji N kunpra 4 porku Ami senpri mosinhu Kabuverdianu nu ka pode fla kusa kel Ki nos tudu nu ta kre pa sal Tudu algen ta kre sta filis Ma filisi bu ka ta fase algen filisidadi Tudu algen ta kre ama Ma bo ka ta ama Bo ta ntende? Tudu algen ta kre te karu Ma ku trabadja pa kunpra bo ta ten Bo ta ntende? Tudu algen ta kre te si fiju na Facebook. Ma fiju ka ta kume koka, nau. Fiju ka ta kume pedra. Nhos ka nhos te xuxu. Mozinho, ke mudjer li da risposta. E fla, ah, Nelson, so ka fasi video li nha nomi. Disi, mona, fla, ta dan te burgonha di bu nomi na nha video. Pon nha video é sagradu. Nha video li, Deus ta da um, Deus ta manda um monti mensagem pa manda nhos. N fla, N xinti pena di bo kantu manda mensajen. Pamodi kantu ku ten prubléma ku maridu, bu rakatxa ka bu ta txoma-m. Kantu ki bu fidju kontise ku bu fidju, bu rakatxa ka bu ta fla-m. Ma kantu ki N perde nha nha prima di 21 anu, bu ka txoma-m pa fla-m. Kantu ki N perde nha irmon di 37 anu, bu ka txoma-m pa fla-m. Kantu ki N pui nhos ta odja-m ta txora ki nha mai ka sta sabi, nho ka txoma-m pa fla-m. Kantu nhos odja-m na dintu di ospital ki N panha asidenti ki N baba nha mai, nhos ka txoma-m pa nha fla-m. Sataná di merda, o dimonis. Boka feri, boka tudu kobon, kabon ka tota, pum boka la kobon di koka. Dentu kontentor di lixu. Bu ka ta txoma pa fla. Agora poi-m preokupa ku nha fotu ki N pui ki N sta dinita. Ami na kel fotu N sta bunita propi. Ami, ami, ami avês ta xinti, ami, mosinhu, aki nu ten sertu idadi, nu, nu ten sertu idadi ou, ou não. Sertu vez aki nu ta oia algen ta faze si senas, nu pensa, nu pensa nu rifliti anti nu a komenta. E ka tudu kusa ki ben na kabesa, pamodi ka sabe munti algen avês ta trai na, ta den na kabesa ta pega kabesa ta mata. Tudu algen ta den na kabesa ta pega algen ta mata. Tudu algen trai na kabesa ka tra mininu kumida. Ka nu bai ku tudu kabesa, nu pensa primeru kusa fasi kusa. Ami tudu, ami tudu kusa N ta fasi sabi. Ai, mosinhu, mosinhu, mos, pregu, pregu ka ta txoma la konvidu. Na TikTok não, na TikTok não. Ami li é sagradu pa mi li N ta ruspeta, N ta ruspeta nhas, nhas fã e N ta flaba mas, N ta koba mas, ma N ka ta para. Pamodi gosi N ka ta leba nhas trabadju a sériu. Ya, N ka ta leba, na TikTok N ka ta leba mas a sériu ainda. Otu, por isu ki N ta kre nos tudu mosi. Nu kuidadu ku ku masa algen, pamodi manhan nu ta masadu tanbe. Ya. Un dia nu ta masadu tanbe. Mosinha, mi N pode ser tudu ki ta na mundu, ma mosinha, ten munti algen ki sta oxi ta anda atraves di mi, ten munti algen ki pode sta mariadu ta tra, N ta, ami N ta djuda ku amor. Ami é ki N ta djuda un algen, N ta fase ku amor. Mi ka ta fase nada pa N ganha fama, nau. Nada pa N ganha fama. Pamodi fama ka ta pui kumida na pratu. Fama si Zeka Diabu ka ta labanta, e ka ta pui labanta. Fama si bu mai bai, ou fidju bai, ou u bai, ou bo bu bai, e ka ta ben ku ningen. Bo ta ntende? Nu ten ki ta gosta di nos kabesa. Bon noiti pa tudu algen. Nhos fika dretu. Nhos ba sigi-m na TikTok di kel jetu. Nhos ta ri ti nho mixi kaisinha. I ya ki nhos ta ba nha vídiu na TikTok, ka nho bisti ke fio dental ki un banda zekinha ta fika fora. Nhos bisti kes kaisinha di mamai ku papai ki ta mixa ka ta pinga na txon pa nhos kodjadu, pa nhos ka pasa sima nha amiga ki ba troka dinheru la Somada tinha kalsinha di si dona maradu pa ladu kantu ki ta da konta kaisinha ka prika la pa txon ladron tenta rabata n staba la n da ajuda nho fika dretu Dios ku nhos Dios ta abensuadu nos tudu Dios ta kaminhadu nos tudu nu prikupa mas ku nos kabesa nu prikupa mas ku no mai ku no fidju nu ta bai lonji mosinhu. Kada algen kuida di si vida ok. Beju tiki toki direto mi dja bai.